Ceylin'in kaçırılmasıyla beraber katil tarafından yeni bir aile daha oluşturuldu. Peki Ceylin'i kim kaçırdı? Katil hangi sürpriz isim çıkacak? Bu konuda çok büyük sürprizler yaşanacak. Ilgaz ve Pars'ın yeni hamlesi herkes ekranlara kilitleyecek. Yaşanacak ters köşeleri ise tüm izleyenleri şaşkına çevirecek. Öte yandan kaçırılanlar ve cinayetlerle ilgili verilen şok edici detaylar bomba etkisi yaratacak. Birazdan tüm bunlardan ve daha fazlasından sürpriz gelişmelerden kısa ve net bir şekilde bahsedeceğiz. Şimdi hemen başlayalım. Testere ve Squid Game tadında izlediğimiz son bölümde Ceylin'in kaçırılmasıyla bir önceki videomuzda bahsettiğimiz 3. aile dalgası gelmiş oldu. Bir baba, bir erkek çocuk, bir abla ve bir de abi seçen katil Ceylin'i de ailenin annesi olarak seçti. Peki bu sahneden sonra neler olacak? Elbette Ceylin'e bir şey olmayacağını 6 ay sonrasından biliyoruz. Fakat tüm bu yaşananların 6 ay sonrasıyla bağlantıları ortaya çıkacak. Psikopat katilimiz kaçırdığı kişilerden birbirlerini öldürmesini isteyebilir. Neva da bu yüzden katil olmuş olabilir. Peki Ceylin'i kim veya kimler kaçırdı? Katilin tek başına iş yapmadığını, işbirlikçileri olduğunu söyleyelim. Yani seçilen kurbanları kaçırma işleriyle sadece bir kişi değil, birkaç kişi ilgileniyor olabilir. Bu konuda şüpheliler listemize aldığımız isimlerle ilgili çok kritik detaylar verildi. Bazı şüpheliler temize çıktı, bazıları ise iyice şüphelendirdi. Şimdi kısaca bu konuya değinelim. Dikkatle dinleyelim çünkü birbirinden önemli detaylar var. Senaristimiz katili bulma konusunda kafamızı karıştırmak ve hedef şaşırtmak için neredeyse her karakterle ilgili şüphe uyandırıcı bir detay sundu. İlk olarak temize çıkan ve sırrı belli olan iki karakteri söyleyelim. Gül'ün gizemli bir şekilde nereye ve kime yemek götürdüğü belli oldu. Metin abinin kiracısı kuaför Ayten'in sırrı ise yanındaki oğlu. Bu çocuğu Merdan Dede geçtiğimiz sezon ziyaret ediyordu ve şimdi ise Ayten'le beraber kendi yanına aldı. Yani Merdan Dede özel olarak ilgilendiği çocukla beraber Ayten'i onlara daha yakın olmak için bilerek kendi yanlarına aldı. Böylece gizemli kiracı Ayten'in sırrı ortaya çıkmış oldu ve cinayetlerle bir alakasının olmadığı anlaşıldı. Gelelim diğer detaylara. Bıldırcın avukat Tolga'nın arabasında köpek tüyleri ve kan lekeleri vardı. Aylin'in doktor sevgilisi Çetin'in gömleğinde kan lekesi vardı ve cerrahi maske detayına dikkat çekildi. Emniyet amiri Rafet'in telefonda "Kaç etti 4 mü? Tamamlayın" demesi, gazeteci Burak'ın şüpheli tavırları ve son olarak Ceylin'i onun görmüş olması, Haluk'un ise torunundan bahsetmesi ve Pars'ta aynı mekanda bulunması. İşte tüm bu detaylar herkesi heyecanlandırdı ve katil konusunda kafaları karıştırdı. Şimdi kısaca bu detayları ve şüphelileri ele alalım. İlk olarak emniyet amiriyle başlayalım. Şimdiye kadar gizemli tavırları olan ve sürekli bilinmeyen numara tarafından aranan emniyet amiri telefonda "Kaç etti 4 mü? Tamamlayın" diyerek bir bakıma katil tarafından oluşturulan 5 kişilik aileden bahsediyor gibi bir izlenim bıraktı. Ancak bu detay hedef şaşırtma olabilir. Aksi durumda bu şekilde net bir ipucu verilerek katilin emniyet amiri Rafet olduğu belirtilmezdi. Bu cümlenin altından olayla alakası olmayan başka bir şey çıkabilir. Yani emniyet amirimiz her ne kadar şüphe uyandırıcı gözükse de asıl katilin olmadığını söyleyebiliriz. Bıldırcın avukat Tolga'ya gelirsek, suyun sessiz akınından korku eğimini hatırlatmak isterim. Film veya dizilerde genellikle masum, sessiz, çekingen duran karakterler psikopat çıkmıştır. Tolga da bunlardan biri olabilir ve katilin kendisi olmasa da işbirlikçisi olabilir. Arabasında kan lekeleri ve köpek tüyleri vardı. Ormanda kaçırılan kız tam da yaralı köpeğin olduğu yerde kaçırılmıştı. Bu da Tolga ile ilgili şüpheleri giderek artırdı. Gelelim en çok şüphe uyandıran karakterimize, Aylin'in sevgilisi Çetin. Geçtiğimiz bölümde emniyet amiri katille ilgili yüzünde cerrahi bir maske vardı demişti ve Çetin'in doktor olduğu düşünülünce cerrahi maske detayı önemli bir detay oldu. Öte yandan gömleğindeki kan lekesi de şüphe uyandırdı. Aynı zamanda Çetin'in ailesini kaybettiğini ve çok sevdiği birinin ölümüne sebep olduğunu, bileğine onun dövmesini yaptırdığını biliyoruz. Tabii bir de Neva'yı adım adım takip ettiğini biliyoruz. Bir başka detay ise Çetin'in önceki bölümlerde ailine dedesinden bahsetmiş olması. Bu konuda da akıllara Haluk geliyor. Haluk geçtiğimiz bölümde yemek yerken garsona "Torunum gelmeyecek" dedi ve bu da akıllara Çetin'in Haluk'un torunu olabileceği ihtimalini getirdi. Hatta belki de Çetin, Ilgazların aradığı güya Amerika'da yaşayan ikiz kardeşin ta kendisidir. Öte yandan gizemli notları yazan kişi Çetin ise Aylin'e gönderilen çiçekteki notla karşılaştırma yapılabilir. Bu konuda Çetin'i ifşa etmesini beklediğimiz Osman kilit bir role sahip olacak. Öte yandan Haluk karakteri de Pars'ta aynı mekanda bulundu ve belki de otobüs firmasının büyük patronu Haluk'tur ve adamlarıyla Pars'a ulaşarak katili bulma vaadiyle iddianameyi reddetmesini istediler. Ancak Ilgaz ve Eren buna engel oldu. Bu durumda otobüs firmasının sahibi Haluk ise Pars'a ve diğerlerine savaş açabilir.
Son olarak gazeteci Burak şüpheli tavırlarıyla daima şüphe uyandırdı ve Ceylin'i kaçırılmadan önce emniyetten çıkarken son gören kişi Burak oldu. Belki de bir ihtimal adım adım takip ederek kaçırma işini Burak yapmıştır. Tabi Serdar detayını da unutmamak gerek. Evet, şüpheli bulduğumuz karakterler ve detaylar bu şekilde. Bakalım hangisi veya hangileri bu işin içinden çıkacak? Peki bu durumda Ilgaz, Eren ve Pars ne yapacak? Elbette Ilgaz'ın dünyası başına yıkılacak. Bir yandan büyük üzüntü ve endişe duyarken bir yandan da öfke patlaması yaşayacak. Bu konuda katilin kurbanlarına giydirdiği kıyafetin markası önemli bir ipucu olabilir. Bu markayla ilgili kıyafetlerin internette ve bit pazarı tarzı yerlerde satıldığı belirtilmişti. Kıyafetleri satan kişiye ulaşılırsa katille ilgili büyük bir aşama kaydedilebilir. Tabii bir de Mehmetcan var. Olayları hatırlaması durumunda işlerin gidişatı değişecek. Son olarak Yekta'nın artık harekete geçtiğini, Beleçin'e karşı oynadığı hastalık numarasıyla büyük bombayı patlatacağını söyleyerek videoyu sonlandıralım. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri mutlaka açalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.